e parti di seguridat. E aña aki atrobe, manera kustumber, nos ta bay zòrg pa tin hopi security. Nos tin tres kompania ta bay traha huntu ku nos pa tur kos bay bon. Nos tin e parkeerplaatsnan manera kustumber. Nos ta kuminsá riba esuna na WTC ariba. Nos tin e parkeerplaats ku ta keda na Hilton. Nos tin e parkeerplaats ku ta keda na Beach. Keme nos tin sufisiente parkeerplaats i busnan manera kustumber lo trese bo di un di e parkeerplaatsnan pa entrada di e fiesta. Nos ke pone masha énfasis si bo no para na un di e parkeerplaatsnan, bo para kada kaminda, esei tur ta riba bo propio responsabilidat. Nos tin security solamente na parkeerplaats. Ke men nos por take care na bo seguridad riba e lugarnan ku nos a menciona. Please tene cuenta ku hopi hende ta bini, sigui reglanan estricto ku nan ta pidi bo hasi. Tur hende ke lo mehor y nos ta puro duna bo lo mehor. Tur hende no por parkeer den WTC. Asina ta, bai trankil, nos ta zorg pa bo trankilidat. Pa den fiesta tambe, trankilo, bini, na fiesta nos a bini, nos tin security paden, pero kada hende ta take care di nan mes y tene cuenta cu e fiesta aki ta pa un bon causa y no tin mester di niun commotion. Seguridad, si bo ta comporta bo robes, e biaha aki si ta Deuruit. Bon, e parti ei ta masha esensial, kòrda bon bia mas, nos ta parker na WTC ariba, na Hilton i Kanti Awa riba e parkeerplaats nobo. Mi kere ku esei mi a kubri e parti di siguridat. Ok, despues di a tene tur e expectativanan bunita aki, un tin mas importante pa tin bo karchi den bo man. Karchi di entrada pa e stadion di Lions su Carnaval Mundial ta obtenibel na loket di tur miembro di Lions y tambe na Mensing's Caminada. Kòrda ku e stadion aki, ku ta na WTC e aña aki, tin asiento limitá, es desir kumpra bo karchi trempan pa evitá desepshon. No ta e fecha bon, djasabra 22 di febrüari, nueb'or pa dos'or di madrugá. Preis ta meskos ku aña pasá, 250 florin pa persona, all in. Manera Milaika a splika kaba, e dress code ta fácil. Nos tur ta fanátiko di un team den futbòl mundial, es desir bini bistí na kolónan di bo team favorito, polo shirt di bo team, pinta bo kara, spuit bo kabei òf asta por bisti na referee, leidsman, etc. Laga nos hasi dia aki un anochi hopi bunita. Mi ta pasa palabra pa nos presidente, pa Milaika Soy. Promé ku mi pasa palabra pa nos presidente anto pa e klousura e atardi aki, mi ta kere yama un danki muy espesial na tur nos sponsornan kual ta WTC, Antraco, New India, Licores Maduro, Coca Cola, Amstel, The Trader, Massive, Securitas, Curaçao Wegenbouw, Destination Curaçao, Hilton Hotel, MCB i tur otro persona ku di un manera òf otro ta yuda nos hasi e fiesta aki posibel. Pasobra pa nos e fiesta aki ta hopi importante pa nos por sigui hasi nos proyektonan. Pero ta p'esei mi ta laga nos presidente klausurá e atardi aki i pa e duna un tiki splikashon na unda e sèn ku abo ta duna pa nos komunidat. Damas y caballeros, welkom. Ami tin hopi gana den fiesta aki. Hopi gana wak tur e bandanan pasa bon y gosa cu tur un y tur di bosnan. Un cos hopi importante di e fiesta aki ta, na prome instante e fiesta aki ta pa gosa, pero tambe pa yuda nos comunidad. Di comunidad pa comunidad. Tur e fondonan cu bosnan ta bin cu nos ta haña di e fiesta aki ta bay den proyectonan cu di Curaçao Lions Club. Nos tin e proyecto cu bosnan tur conoce cu ta Bon Bisiña, cu tur aña nos ta duna e menos privilegianan den nos comunidad casi do, tres, cuater mil saconan di combustibel pa nan tambe por pasa bon den tempo di fiesta. Nos tin nos proyecto Blood Donor Drive den cual tur aña nos ta haña casi 200, 300 donantenan di sanger nobo pa salba. hendenan den nos komunidat ora nan tin un aksidente òf nan ta mester di sanger. Djina nos tin nos proyekto di duna e mucha un man. E proyekto aki ta duna muchanan ontbijt na skol, 1400 muchanan ta haña ontbijt kada dia na skol pa nan bai skol, pa nan por siña bon na skol. Esaki ta un proyekto hopi importante tambe di Curaçao Lions Club. Di banda nan nos tin tambe nos Senior Citizens Day ku un bia pa aña nos ta invitá ongeveer ocho nuebeshen grandinan di nos komunidat, anto nos ta duna nan un dia dushi pa nan gosa. Anta pa nan divertí nan mes un tiki. Tambe nos tin un proyekto di lesa por tur ora, unda hendenan ku no por lesa bon por haña un mashin pa nan por lesa bukinan òf pa nan lesa bukinan pa nan. Asina nan tambe por keda na altura di e lokual ta pasando. Asina tambe nos un proyekto nobo ku ta Buki pa Tur. Den Buki pa Tur nos ta duna tur hende oportunidat pa lesa un buki. Dus huntu ku Biblioteka Públiko nos ta sòrgu pa tur hende por haña un buki pa e lesa. I asina mes durante aña Curaçao Lions Club ta yuda diferente instancianan, diferente hende, unda nos por yuda semper nos por yuda, un hende tin cu skibi nos un carta anto nos ta evalu'e anto si nos por yuda nos ta ey pa yuda. Anto nos ta yuda met name door di e fondonan cu nos ta haña di e fiesta aki. Dus nos ta invita henter pueblo di Curaçao pa bin e fiesta, bin goza anto bin yuda nos comunidad. Awe nos tin un donacion special pa AGKK, nos ta bay duna nan un check. Di 10,000 florin pa e karnaval di mucha. Pa nan e pa nan haña bus pa nan biba e muchanan pa e wak e karnaval di mucha. Nos a yama representante di APKK pa nos pasa hopi e chèk aki. Por fin, voy a llorar hoy en la red de prensa, man. La plegaria ta fuerte, hombre. Ay, la plegaria ta fuerte. Manera basta nos tin ta tin ta hasi kaba Curaçao Lions Club ta duna aporte na e karnaval di mucha. Esaki ta pa e bus nan pa e muchanan por bai wak e karnaval. Hopi amor nos ta duna esaki duna esaki. Na promé lugá, masha masha danki na nòmber di e chikitinnan kual nos ta ban invertí e sènki den nan transporte i nos ta spera ku hopi organisashon sigui e ehemplo aki pasobra ta asina ki bo ta yuda engrandesé e karnaval i e hecho ku Lions Club ta pensa riba e chikitinnan ya ta hopi bon pasobra ta einan e fiesta ta kuminsá. Mi ta spera ku despues di awe mas dje chèknan aki bini pasobra nos mester di nan pa invertí den nos hóbennan. Danki. Masha danki. Hopi éksito.